Даьла раьза хилва, баркал хилда. Хьадайтача хаттаро ма йоахий, пенси доагӀаш яц со. Или группа, третий группе, ну, второй группа хилча дукхагӀа лургда пенси. ТӀаккха сайна, сай зӀамигача йиӀига из пенси доагӀаш дола болезнь тхоашта доаццашехь, из болезнь хьаоттайта, пенси доагӀа аьнна, тхоашта пенси даккха мегаргдий, лорашта ахча а денна, из хьадоаккхаш болчарна ахча а денна, из моттиг хьа а яь. ХӀана аьлча цхьаболча дийшача наха, е вайцига латташ дола Ӏаьдал, кераста наьха Ӏаьдал хилар а, Россе Ӏаьдало вай цкъа СибрегӀа дига а, цул тӀехьагӀа БорогӀа даьха а, е доагӀаш дола хӀама дизза хьа ца луш а, иштта из моттигаш нийсъялара, моллагӀа оагӀорахьа Ӏехабаь, лебаь, лочкъадаь, тийшабелха а хӀама даккха мегаргда аьнна да йоах, цхьаболчар аьннадац а йоах. Мишта да нийсагӀа дар аьнна, хаттар да хӀанз, вопрос. Иштта да-кх из чу доагӀаш дар. Вайна ма харра, эггара хьалха бусалба саго хьанал хӀама мара, шийна хьадоагӀаш дола хӀама мара, кхы долаш дола хӀама леладе бокъо яц. Болх хьабар из дале а, боахам хьабаккхар из дале а, зарплатаца связан дале а, пенсех связан дале а, частный болх бале а, дохкар эцар дале а, яа хӀама яар, дешар, моллагӀа йолаш йола оагӀув. ТӀаккха къаьстта укх пенсех вай хоттаденначул тӀехьагӀа, Россе нийсхо лелаеш, ца лелаеш йола доакъош цу чу дохкарга а, массанахьа уж тахан Даьла лаьтта дохкарга а, къаьстта Россе дохкарга а ховш ма дий вай да. Вай СибрегӀа дига цӀадоаладаьрга а ховш а да. Но бусалба дина хаттараш мишта да? Вай СибрегӀа дугаш хана хинна долаш дола Ӏаьдал, СССР яхаш долаш дола кхы а парти, кхы а Ӏаьдал, кхы а моттиг йолаш дар. Ер Росси яхаш дар кхы а Ӏаьдал, кхы а моттиг йолаш да. Из цхьа хаттар да. ЦӀераш мара хувцаенна еце, цхьацца хьукмаш ма хувца мара каьдан деце а, но бусалба дингахьа роль играть ду цу моча хӀамо. ШоллагӀа, хьогара дӀабаьккха болаш бола боахам, именно цу боахама или из морг болаш бола боахам, из боахам шийгара дӀабаьккха волча саго, вот цо мара ший боахам юха хьабаккха бокъо яц, или цунна кхыча саго хьабаккха бокъо я. ТӀаккха цу доагӀаш долаш дола хӀама де бокъо хилац цхьа, хӀана аьлча, الضرر لا يزال بالضرر яхаш общий правило я. Е кӀалхара зе ди, кхы а зе ӀотӀа а деш дӀадоаккхаш хилац яхаш оагӀув я. СибрегӀара юха цӀабаьхкача, цхьацца цу заман чухь а, цул тӀехьагӀа а юха цӀа хьалуш, ца луш, моттиг луш, кхычахьа обмен еш, цхьацца компенсаци хьаэцаш, моттиг эцаш хӀамаш чакх ма даьннадий. ШоллагӀа, тахан Россе чубахаш мел болаш бола нах, бусалба нах, кераста нах, вӀаший машаре дахаргда вай яхаш йола договор я. ХӀана аьлча тахан Россе 150 миллион сага юкъера за 30 миллионов бусалба саг ва. ХӀанз Россе 3 миллион дукхагӀа бусалба саг вах фу яр, Москве. Диъ маьждиг да, рузба маьждиг, центральный маьждиг. Исламский университет я Москве юкъе, махькама, идарат я, муфтият я, центр я исламский. ТӀаккха пенсионный фонд вай хьалаьцача, кхы дӀаьхдараш дувцаргдац вай, из массане юкъе я. Цу 150 миллион сага юкъера 30 миллион бусалба саг цараш вола а волаш. ТӀаккха из пенсионный фондо сага зулам мишта даьд, дӀа Ӏаьдало кхычар зулам даь дале, пенсионный фондо сага зулам даь дац. Цудухьа из пенси тахан Россе бахаш болча наха, цу тӀа хьажа болаш бола депутаташ, кхыбараш, уж кераста нах бале а, царна юкъе бусалба нах бале а, цар договориться даь, укх мехка бахаш болча наха акхарна пенси тедда вай, е боарам яхаш бола оагӀув ма йий из. Шоай мехкара экономика хӀамага хьежжа, может, цхьабараш хьачу ца бехка а хургба цар, цхьабар бухка безараш ца бохкаш Ӏийна хургба уж. Вот цу метташка из пенси оттадаьча наха юкъе чувоагӀаш волаш, ераш дӀачуваьккха веце, цар пенси оттадаьчул кхы а мугӀа хьал долаш, лазара а, кхыча балха а дӀаязбаь веце, цу моча сага-м бехказло я шийна пенси даккха, тӀехьа вола саг подключить ваь а, ахча денна а. Цу тайпара из доагӀаш волчоа. Ца доагӀаш волчоа хьарам да, ца доагӀаш волчоа хьарам да. Хьарам хилар кхо хӀама да. Лоацца цу хӀамах эггара хьалхара хӀама, из пенси хьо доаккхаш волаш хинначул тӀехьагӀа, е хьайна йоацаш йола группа ӀотӀаязъяйта, цамогаш воацачоа цамогаш ва со аьнна, цхьа балха хинна воацачоа балха хинна ва со аьнна, из хӀама дӀа ма яздайтий Ӏа, из оапаш ба со гӀиш, оал Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: «من غشنا فليس منا». МоллагӀа цхьа хӀама къайладаьха, цхьа тийша болх баь, цхьа доацар аьнна а аьнна, из моттиг яр аз бахьаш бола никъ бахьаш хьавоагӀаш вац цо. Доккха лоархӀ цо. Вот из цо мичахьа аьннад, цхьаннахьа, шиннахьа, кхаьннахьа, диъннахьа аьннад, царна юкъера цхьа случай я. Яа хӀама йохкаш, кӀа дохкаш лаьтта саг ва-кх базарта, ший ведараш хьаара оттадаь, кӀа хьаоттадаьд цо. ЦӀена а хиннад кӀа, свежий а хиннад. Но латтача кӀезига догӀа а кхийтта, резко из догӀа духьа дӀадаьннад, юха малх хьа а хьежаб, кӀезига тӀоадал ӀокӀалъяьха хиннай цун. Кхы дукха хӀамаш даьд яхаш лаьттийтай цо из. Цига Даьла Элча ӀотӀахьежа кулг Ӏочудаьккхача кӀалхара тӀаьда хиннай цу метташка. ТӀаккха хьан я ер тӀаьда, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Делахь, я РасулаллахӀ, хӀанз догӀа ӀотӀакхийтта кӀезига из моттиг яьяр цун, аьннад цо. Цига цунга йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «فهلا جعلته فوق ليراه الناس؟» А лакхе хьатӀадаьккха хӀана дилла дац цо из тӀаьдар наха бӀаргагуш долаш, бӀарга а гуш цо дӀахьоргдолаш, цигача аьннад цо из: «من غشنا فليس منا». Укх тайпара хӀама къайладаьха а, харцо йийцар вайх вац. ШоллагӀа Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, из болх хьабе аьнна, из хӀама къайладаьха, доаццашехь да аьнна, из бӀаргаш дӀакъовла аьнна, ахча ма лой Ӏа, цох кхоъ оал. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах: «لعن الله», ӀабдуллахӀ бин Ӏамро дийца хьадис да из: «لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي». Хьадис сахьихь да, сахьихь яхар цӀена къамаьл да, Пайхамаро даь яхилга да. Даьла наӀалт хилда кхоъ дӀалуш волчоа, хьаэцачоа. Из хьарам да, доккха да. ТӀаккха кхы а йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, бусалба саг мишта хила веза аьлча, Ибн Хьиббано дийца цӀена къамаьл да из: «مثل المؤمن مثل النحل لا تأكل إلا طيبا ولا تطعم إلا طيبا ولا تضع إلا طيبا». Бусалба сага куц нокхар мозий хьисапе хила деза шоана, йоах Пайхамаро. Нокхар мозо цӀена долаш дола хӀама мара дӀа а даац цо. ЦӀена молаш долаш дола хӀама мара кхычунна дӀа а лац цо. Уллув хьавоагӀачун пайда беш хул из. Хьалха эттачун даим тӀехьа водаш хул из. Дика мара шийгара хьадоалаш хилац из, аьнна. ТӀаккха укх метташка керте дар, цӀена хӀама мара ма даалахь, хьаьнала хӀама мара ма даалахь, вож бусалба сага куц дац хьона, аьнна, вот иштта уж оагӀонаш я. ТӀаккха цу духьашка, делахь, харцо латт, моттиг латт яхаш, из болх, доказательство яц укх метташка. ХӀана, харцо массайолча Даьла лаьтта латт. Именно хьогара фу дӀадаьккхад, хьогара фу хьаденнад яхаш дола оагӀув ма дий цига цхьаъ. ШоллагӀа, е пенсионный фонд а, уж йихийса оагӀонаш, вай хӀанз Россе паччахьалкхе хьайоаккхаш мел йолаш йола полезное ископаемое яхаш йолаш йола хӀама, вай финансовый часта хоттаденна долаш дола хӀама, экономика часта хоттаденна долаш дола хӀама, цу Россе бахаш мел болча наьха юкъара хӀама да из. Малал Ӏам оал цох. ТӀаккха хьаким вар, хьаким воацар, частный вар, шийна доагӀаш долчун мара тӀакховда йиш йолаш вац. Шийна ца доагӀачун тӀакхайдар зулам даь ва цхьатарра. Частный саг из вале а, хьаким из вале а. Цу духьашка из пенси шийна доагӀачо мара ца доагӀачо даккха бокъо яц. А из кераста наьха боахам ба, кераста наьха боахам хьаьнал ба яхаш цхьацца хаттараш оттабу. Бац дер кераста наха, шин даькъе бийкъаб Дала Къуръан чу. Къуръан чу Дала йоах: «لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم ولم يخرجوكم عن دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم والله يحب المحسنين». Лакха вола Дала шуца тӀом беш боацаш, шо доа деш боацаш, шун моастагӀал доацаш бола кераста нах бий, шуца машар болаш бахаш бола. Царца гӀулакх ма леладе аьннадац шоана Дала, царца гӀулакх леладе, йоах. Цу духьашка бусалба сагаца санна Ӏа гӀулакх леладе дезаш вола кераста саг кхоъ ва. МоастагӀал леладе дезаш вола кераста саг цаӀ ва дунен чухь. Из да кераста хилара а, цун дин харцахьа хилара а, из дег чухь моастагӀал долаш ма дий вайна, дунен чухь вай царца леладе дезаш дола гӀулакх. Цох фу оал: الذمي المعاهد المستأمن оал цох. Лаьтта аьлча, бусалба нахаца машар болаш, тӀом боацаш, договор йолаш бахаш бола кераста нах. Бусалба наьха мехка паччахьо пурам денна дан хьателаш багӀе а, дан хьа ца телаш багӀе а, цхьан бусалба саго пурам денна хьачувена саг из вале а, деша а, ваха а, болх бе а, семья из яле а, район из яле а. И отдельно уллаш государство бусалба нахаца договориться даь, вӀаший машар лелабе ба, бизнес лелабе ба аьнна государство из яле а, е йоккха кераста наьха государство йолаш, цу мехка бусалба нах баха а бахаш, царца договориться даь моттиг яле а, цу нахаца бусалба саго леладеш дола гӀулакх леладе деза. Любой хӀама хьа а яьккха, Ӏехаваь, леваь, лочкъаяь, тийша болх баь, хӀама хьаяккха йиш йолаш вола кераста саг малагӀа бар ба, цу Ӏобийца кхаьннех боацаш, отдельно шоай государство йолаш, из государство бусалба нахаца моастагӀал долаш йолаш, вай дӀатӀаваьннар цар ва уж, цар хьатӀаваьннар вай ва уж, цу метташка вай тӀом болаш латташ йолаш государство, дарул хьарб оал цох. Цу чура бараш мара бац уж бийца болаш бола кераста нахагара хӀама хьадаккха йиш, мишта тайпа даьккха а яхаш. ТӀаккха Росси цу чу йодац, Россица договор йолаш, машар болаш, вайца меттале кхы исламски государствашца, Турци, Египет, Саудовски Арави, Сири, Иран, Азербайджан, дӀахо ӀойоагӀаш, царца договор йолаш машаре баха ба аьнна. Россе чу латташ мел йолча исламски республикашца договор йолаш. Кхы Россе бахаш болаш бола бусалба нах дуккха а, хӀара Россе городе болх беш болаш, дуккха йолча Россе городе исламски маьждигаш доахкаш долаш. ТӀаккха цу тайпара мохк ба из. ТӀаккха цу чу зулам деш вар цхьатарра ва, бусалба саго а, кераста саго а. Цудухьа лаьтта заключени малагӀа яр? Ца доагӀаш волчо пенси даккха бокъо яц, хьарам хул цунна из. ДӀа частный наьха сага хьакъ диача санна, геттара чӀоагӀа из деце а, но юкъара наьха хӀама дехьача санна, иштта чӀоагӀа да, юкъара наьха хӀама иштта чӀоагӀа да. Фактически цхьатарра хул из, юкъара наьха хӀама дехьа йолаш оагӀув хул. Цхьа исключени йолаш вола саг мел воацачоа да из. Цхьаккха кхыча оагӀорахьа хьатӀаяь доход йоацаш, из мара моттиг йоацаш, фуннагӀа да, Ӏаьдала, хьакима аз хӀама дӀатӀахьажа, цу метташка цу Ӏаьдало дале, кхычо дале, хьакимо дале, цу местный бахаш болча, цун хьал довза а довзаш, цхьан дийшача саго, цхьа хьакимо, цар иштта моттиг йолаяь, моттиг хилча, шоллагӀа, действительно, из пенси доагӀа аьнна цар хьачуоттаяь йолча болезнь, цул лакхагӀа или цун уровне из болезнь сага йола а йолаш, просто акхар включить даь воацаш вар. Вот умочарна-м исключени хила тарлора. А кхы дӀахо сага исключени яц. ХӀанз Ӏайийцар объяснени яц. Из ца доагӀашехь кхаъ а бенна, моттиг енна, ца доагӀа лазар ӀотӀа а яздайта, пенси даккха мег яхаш йола бехказло яц из. Цу тайпара даьккха пенси хьарам хул, мега а мегац. والله أعلم.